äratabamine, et see öeldud lause ongi sünkroonis, see on üks oluline osa ADR-i salvestaja tööst. Režissöör võib käsi plaksutada ja hüüda, et jee, see oli see õige lause, mida me saime. Ja siis ütleb ADR-i salvestaja, aga see ei olnud sünkroonis. ADR on lühend ingliskeelsest väljendist Additional Dialogue Replacement ja ta tähendab sisuliselt dialoogi salvestamist stuudios. See on üks osa filmi heli järeltöötluse protsessist. Et üks toredaid selliseid eksiarvamusi on, et filmi heli jääb külge võtteplatsil. Aga selgub, et tegelikult päris nii see ei ole ja järeltöötluse protsessis on vajalik selline tööosa nagu dialoogi järelsalvestus, ADR. ADR-i on vaja väga-väga mitmel põhjusel. Kui võtteplatsil dialoogi salvestatakse, võib juhtuda, et seal on hirmus palju müra. Teine variant on see, et meil on vaja pärast filmi monteerimise või monteerimise järgsel perioodil dialoogi muuta. Kolmas variant on see, et mingil põhjusel on filmi stseen selline, kus tegevus on näiteks kahe inimese vahel ja nad räägivad hästi intiimselt. Ja sellisel hetkel ka, kui lennukid üle lendavad ja bussid mööda sõidavad, siis selle stseeni meeleolu on vale. Ja meil on vaja saada see intiimsus kätte niimoodi, et kõik lennukid ja rongid helist ära koristada. Ja sellisel juhul ei ole teist teed, kui see sama dialoog uuesti üle lugeda stuudios. ADR-i salvestaja tööpäev näeb välja umbes selline, et esmalt on vaja teha tohutult palju eeltööd. On vaja endale selgeks teha, mis on need konkreetsed dialoogid, mida hakatakse salvestama. On vaja võib-olla eelnevalt tutvuda filmi kui tervikuga, kuigi ADR-i salvestaja juures reeglina on salvestuse ajal ka režissöör, kes tunneb filmi ise kõige paremini, teab, kuidas ta tahab näitlejaid juhendada. Siis ikkagi tuleb kasuks, kui salvestaja, ADR-i salvestaja samuti teab, kuhu pärast kogu see salvestatud materjal sobitub filmis kui tervikus ja oskab vajadusel ka juba salvestuse ajal juhendada. Aga tööprotsessis pärast ettevalmistust seisneb selles, et helirežissöör, kes on siis tegelikult selle ADR-i salvestaja üldnimetus, avab oma helisalvestusprojekti arvutis, seab valmis pildi, mida näitleja näeb, sest ta peab nägema seda, mida ta ju hakkab sisse lugema. Valmistab ette tekstid, mida näitleja peab hakkama lugema. Valmistab ette ka täpselt need kohad stseenis või episoodis, et oleks nad kohe salvestuse protsessi jooksul kiiresti leitavad. Ja kui kõik ettevalmistused on tehtud, siis ongi nii, et vaatame läbi kõik koos selle lõigu, mida hakkame salvestama. Arutleme natukene, miks on näiteks võtteplatsil olnud see dialoog just selline, mis emotsioonis see on olnud. Samamoodi, kuhu ta nüüd siis sobitub, on selge filmi mõistes, et kas see on enne mingit suurt õnnestust, siis peaks näitleja ühtemoodi võib-olla sisse lugema oma teksti. Või see on mingisuguse sündmuse järgne, kas see tegelane selles filmis, keda näitleja sisse loeb, on õnnelik, õnnetu, siis läheb käima üks kindel lause ja näitleja peab proovima seda täpselt sünkroonis uuesti sisse näidelda. Kusjuures see on näitlejale selles mõttes väga suur väljakutse, sest kui sa oled võtteplatsil, sul on kõik sinu vahendid, mida sa saad kasutada oma näitlemiseks. Sul on kehakeel, sul on miimika ja lisaks siis hääl. Ja häält ühte sama lauset võib emotsionaalselt öelda 100 erineval moel tegelikult. Aga näitleja ülesanne on siis leida, tabada ära see sama õige emotsioon ja lugeda see sünkroonselt sisse pildi järgi õiges ajastuses. Ja see, kuidas näitlejad seda teevad, on ka väga erinevaid meetodeid. Ja äratabamine, et see öeldud lause ongi sünkroonis, see on üks oluline osa ADR-i salvestaja tööst. Režissöör võib käsi plaksutada ja hüüda, et jee, see oli see õige lause, mida me saime. Ja siis ütleb ADR-i salvestaja, aga see ei olnud sünkroonis. Nii et ja hakkab kogu protsess jälle otsast peale. Ja teine, mida siis ADR-i salvestaja peab kindlasti väga täpselt jälgima, on see, et oleks sama intensiivsusega asi salvestatud. Või õigemini
näitleja poolt mängitud ja siis salvestatud. Ütleme, näitleja on stseen, kus ta peab kellegi eest ära jooksma ja appi karjuma ja kui ta siis seisab mikrofoni ees, sest ta peab seisma mikrofoni ees, ta peaks olema mikrofoni suunas fookuses, siis nii kui ta fookusest nagu välja läheb, kõlab heli valesti helirežissööri jaoks. Nii et kui näitleja seisab mikrofoni ees ja peab mängima koletiste eest ära jooksmist, siis seda niimoodi paigal seistes on väga raske teha, eks ole, et kui ma praegu siin hüüan appi, siis te ei usu, et mul hirmus on ja eks ole, appi karjun, ma lihtsalt natukene mängin appi karjumist. Ehk siis tegelikult näitleja ülesanne seal mikrofoni ees seistes on näidelda kogu kehaga. Ja nüüd eriti juhtumil, kui näitleja ja aderi salvestaja on erinevates ruumides ja me ei näe, mida näitleja seal tegelikult teeb, siis peab olema super terav kõrv, et ära kuulda, kas nüüd näitleja on olnud paigal või ta on tõepoolest liigutanud või on ta ka vahel liigutanud liiga palju, võib-olla ta tegelikult peab istuma laua ääres ja rääkima intiimset juttu, siis tegelikult välja kuulata näitleja hääles ja mängimises seda emotsiooni on koos režissööriga ka aderi salvestaja üks ülesannetest. Aderi salvestaja töö on nii loominguline kui tehniline. Loomingulisust on vaja selleks, et ära tabada kõiki neid toredaid nüansse, mida näitleja salvestuse jaoks on vaja ära tabada ja tehniline sellepärast, et hallata neid tehnilisi vahendeid, millega kvaliteetne salvestus kätte saada. No aderi salvestaja täpselt samamoodi nagu helirežissöörgi puutub kokku stuudios just stuudio helitehnilistele vahenditega. Arvutid, mikrofonid, ekraanid ja kõik sinna juurde kuuluv. Ehk siis tegelikult peaks haldama mingit kindlat helisalvestusprogrammi ja tabama natukene ära, kui midagi tehniliselt juhtub, mis on juhtunud ja kust leida abi ja kuidas siis paaniline olukord lahendada. Filmi helirežissööridel peaks kindlasti olema esimese asjana suur huvi filmide tegemise vastu. Ja kui siis juba konkreetsemalt helirežissööriks tahta saada, siis tuleb kasuks igasugune helimaailmade vastu huvi tundmine ja hea kõrv. Kasuks tuleb kindlasti lihtsalt tegelemine muusikaga, ükskõik mis vormis. Helirežissöör ei pea olema sugugi mitte muusik, aga tal peaks olema hea kuulmine nii muusika kui kõikide teiste helide suhtes ja tohutu huvi, sest tavaliselt helirežissöör tänaval käies ka mitte lihtsalt ei käi, vaid ta kogu aeg kuulab midagi. Ja vahel ka aderi salvestaja üks huvitavamatest töödest võib olla ka see, et sa kõnnidki tänaval ja kuulad, kuidas inimesed räägivad. Helirežissööri üldiselt kui ka aderi salvestaja tööde üks võludest on, et ükski päev ei ole teisele sarnane, ükski tund ei ole teisele sarnane. Et kõik on kordumatu ja inimesed, kellega sa suhtled, on nii erinevad ja nii huvitavad. Ja see teeb ka töö huvitavaks.